Okay, hello test 1 2 3 test 1 2 3โอเคได้ครับ good afternoon everybody, welcome you to EE111. Okay, all right. Yeah, it's time for you to write down your name, whether you want to join it in Zoom or in YouTube channels. Yes. Today we will continue the second part of this subject, which is the line integral, right? And we're gonna see later the surface integral, and yeah, it's quite complicated. Even the teacher like me, I still get trouble with this topic. Okay, I'm not sure whether we could finish this chapter once only in a single lecture or not, but anyway, let's try to do it. Okay, yes, this chapter is something about line integral. Actually, the name doesn't make so much sense because it is actually, oh, sorry for that. It is actually something about curve integral. Okay, the integral when the path is associated with or corresponds to the curve. Okay, but I don't know why many people say it's line integral. Yeah, from the Thai version of the abstract or the course description of this subject, they say line integral. So it's better to use the straightforward name, the direct name, line integral. Okay. Yes. First, we are gonna review the typical type of integral that you may have seen in the previous chapter. Okay, and that's the Riemann integral. Okay, it's the conventional way of our integration, and we will start with the topic in this chapter, which is known as line integral. And line integral can be classified into two versions. The first version is for a scalar function. Okay, you know different types of the functions, right? The first one is scalar function. The second one is vector function. Okay, and we have also the line integral for the vector value function. And once we have seen so many examples about line integral for whether scalar function or vector value function, we're gonna move to a new technique, which seems to bring more simplicity to us to solve the line integral problem. Oh, I don't understand why. Oh. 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 Okay. Just EE111. No. EE111, right? EE. Moment, please stop. I try to monitor B07. Right now is OBS, Zoom to YouTube, and stream. Okay. Yes. Yeah, and the technique is known as the technique is known as Green Theorem. Okay. Green Theorem is will bring us more simplicity in order to compute or find the line integral
Okay, Green Theorem is valid for the plane. Okay, so that's why they say Green Theorem in the plane. All right. Okay. Yeah. Once we get used to line integral, we're gonna use this theorem, and it's supposed to have to be simple, to be simpler to solve the line integral. They use the area technique, okay, instead of the path technique. We use the path technique in line integral, but this one is the theorem that shows some relation to the area. Okay, we're gonna make the integration according to the area, so it's supposed to be better. Okay, it's supposed to be simpler. Now let's move to the Lehman integral. You know the Lehman integral many times ago, right? Lehman integral is the typical way you get used to once you enter the calculus, right? It's the integration of the function fx, okay, with respect to the variable x, okay, from point A, okay, the lower limit to the upper limit b, and it's supposed to be the real value quantity. It could be either negative value or positive value. The function fx is known as the integrand. Okay, it's denoted by this one. Okay, integrand. And oh, sorry, I forget to bring to plug in this one. Okay, and the next one, lower limit starts from A to B. Okay, from A to B, and yes, B is the upper limit, and it should be noted that once you draw the integration of this one, let's say this is the y-axis, or y is equal to fx, and this is the x-axis, right? It's, so for example, if A is equal to 1 and B is equal to 2, and your function is this one, is somehow it is, and let's say this one is number 1, and here let's say it's number 2, your integration is gonna take place like this, right? It's the area under the curve, right, like this, and that's the Riemann integral. And yes, that's the Riemann integral. And please note that x start from point A to point B. Okay, the ending point. This is point A to point B, and that's the Riemann integral, the typical or the conventional way you have seen in calculus, right? Many people may ask, the integration go along the x-axis, right? Could we have another route or path for the integration? Yeah, I don't know. Okay, yeah, and that's the origin or how the line integral emerges. Okay, what happens if the path of the integration is along a curve C? Okay, or curves or contour, as whatever they want to refer to, in a space or in a plane.
Okay, in a space means we have 3 dimensions, and if we talk about the plane, it's it's 2 dimension. Okay, line integral should probably be named as curve integral. Yes, because once we refer to line, it means it's someone may get confused to the straight line, but curve integral may make more sense. Would be cover more generality, and but most people call the integration along the curve as line integral. The curve C usually is represented by a position vector RT. Okay, this is the vector that you have seen before in the chapter, I think chapter 4 or chapter 5 or something like that. And yeah, it's the indicating location for x component, y component, and z component. And all of these coordinates, depend on t. Okay, it might be time or angle or whatever t mean. That's represented in a vector form, and here we represent it in terms of unit vectors, right? Unit vector along the x-axis, along the y-axis, and along the z-axis. ijk. Okay, once t could start from A to B, okay, and that's the position vector for any curve. Okay, we want to make the integration, or we are interested in finding the integration or the integral. Obviously, RA is the initial point. Okay, once we substitute t, the lower one, to this one, okay, we have RA. And once we substitute B, the ending point of t, to t here at a position vector, we're gonna have RB, and that's the terminal point. Okay, and let's go further. The direction of the integration path from A to B, from RA to RB, in which t increases, is called positive direction, or the curve C. Okay, once we go from the initial point to the terminal point, we're going to say that's the positive part, or the positive direction. And if RA coincides with RB, so if the location RA is exactly the same as location RB, the position RB, we're going to say the curve C is a closed path. The curve C is called a smooth curve, and if each point in C has a unique tangent whose direction varies continuously. Okay, if the curve C is smooth, the tangent should vary smoothly or continuously. If RT is differentiable, the derivative dRt by dt is continuous and not equal to 0,0. So it should not be 0 at every point on the curve C. And if we make a partition of the interval AB to several paths or components from A to B, once n is greater than 2, we are going to have the Pythagoras theorem. The small distance could be the combination of the small distance along the x-axis and the y-axis. Then it could be approximate as okay, if you have here the y-axis and here is the x-axis, and you consider this path, okay, and they say that if you go along here at this location, this is delta x, and here is delta y, okay, and the distance here along Pythagoras theorem, it's approximately delta s, okay, and delta s
delta S is the distance along the curve here. Okay, it's not the straight line. This is delta S. Delta S could be approximately found from this relation. Okay, it's approximation. It's not exactly the same. It will be exactly the same or equal to each other if we consider the straight line here. But it's not the case because the violet line here is a curve, it's not a straight line. So that's why we have approximation symbol here, approximation sign here. Okay, and let's go further. If any interval Tn of this one is in between Tn and Tn plus 1, let's say this is the value of any interval, and fxy is a function that represents the force to an object at point xy. The work that is done in the interval, this one, okay, in this interval is approximately given by the work is the force times the distance, right? And once we use this relation to the distance, we're gonna have the square root of this term times the force, okay, at the interval in tube, okay, into this one. And once we combine everything, okay, making sum, we combine all components. Let's say we have n minus 1 components. Okay, once we divide this curve into n portions, okay, and once we combine all of these, we will get the work as a summation of the force and the distance. Okay, the distance here. And if we consider delta t as the t as n plus 1 minus t at n, we could see that delta t could be appear here and also appear as the denominator, but inside the square root it should be square, right? So we have delta t square at the denominator and we have delta t outside this. And once we take the delta t here to approach 0, okay, it's infinitesimal quantity. This is the idea from calculus. Okay, and the summation of this one will turn to be integration. Integration, please note that now we have equality sign because we take the limit to 0 and the number of portion here will tend to be infinity. Okay, so the curve, so this limit will capture everything, and that's why we have equality symbol here or equality sign. And the summation as the discrete summation will change itself to be continuous summation, or in calculus we say this is the integration. And delta t here will be dt. Okay, and everything here, delta x will be delta x by delta t will be dx by dt. Delta y at the component n by delta t at the component n will be dy by dt. Okay, and that's the calculus idea. All of these will be only the derivation. You don't have to worry about it. And the arc length function of anything, of any quantity, will be integration from a to t of dxu by the u square plus dyu by the u squared. Integration is made with respect to u. And if we differentiate the arc length here with respect to t, we're going to have ds by dt is equal to square root of dx by dt square plus dy by dt square. And which means that if we move
dt to the right hand side of this equation, we're going to have this term. And we could substitute 14 into 11. We're going to have work again, and dst will be somehow like this. Okay, we replace dst to this one, okay, to dt, and yeah, we replace this term by ds, okay, equation 11. That's why we have this one, okay, ds, and now we get the formula of the line integral. Integration along the path of the function that depends on x and y with respect to s, which is the arc-length function, actually. Yes, the arc-length function, ds. And we're going to have integration of fxy dx by dt squared plus dy by dt squared. Integration is made with respect to time, to t, sorry, from point A to point B, okay, along the curve C. So that's the formula for the line integral, and I have introduced the derivation, how to approach this formula to you already. Now it's time to better understand by considering an example. Integration of fxy, even fxy is xy, and the product of x and y, and the curve here is x equal to cos t, y equal to sine t, when t is between 0 and pi and half pi, okay, or pi by 2. So now let's do that. Okay, yes, of course, you know that f x y is equal to x times y, right? And of course, they have given xt as cosine t, right? And it means that the by dt of xt will be d by dt of cosine t. All right, and that's why we have, and here we have a negative sine t as the outcome of the product. All right, so we get this term already. And for yt, we have sine t, right? And the derivation, the derivative of yt, right, will be d by dt of yt, oh sorry, sine t, sine t, and yes, of course, it's going to be cosine t, right? The derivative of sine will be cosine. And they want to know the integration along this curve, right? And yeah, we have got already the xt by dt and the yt by dt, right? The next one is that you could see that the square root of the xt by dt square plus d by dt yt square will be square root of minus sine t square plus cosine t square, like this. Okay, and here you get sine square t plus cosine square t, right? Whether it's negative or positive, once we have the square, it's going to be power of 2, okay, with positive sine square. And from the trigonometric
identity, we know that sine squared plus cosine squared will be 1, right? So this one is square root of number 1, and it's actually 1. So this term, the square root, okay, the big term here remains number 1, so we don't need to worry about that. So the next one is we need to place this term into the function that depends on only time, and we're going to see that f x t y t will be, because we know that x is cosine t, so we have cosine t, and we need y, right? Because the product of x and y, x is cosine t, y is sine t. Okay, we got that, and now it's time to substitute that into the line integral. Integration along the curve C of the function fxy ds along the curve, and please note that this is the line integral for the scalar function, so that's why we have the scalar function fxy here. It's not a vector function. Okay, integration once we start from a to b, right, from 0 to pi by 2, 0 to pi by 2, and fxy, right? So it's this one, right? Cosine sine t, cosine and sine t dt, right? So you know that integration 0 pi by 2, right? It could be expressed also like this, right? Oh, sorry. Cosine t dt, right? And you know that cosine t dt actually means we have d sine t, right? Because d sine t is equal to cosine t dt. Okay, it's exactly the same. So we will replace this one by d sine t, and we're gonna have here 0 to pi by 2, and this is t equal, right? T equal, and here we have sine t d sine t. It's like you have the integration of x with respect to x is gonna be 1 by 2, right? It will be 0 to no. It's time to make the integration only. So we have 1 by 2 sine square t. Once we need to substitute t as pi by 2 and t as 0. The next one is that we're gonna have 1 by 2, and the difference between sine square of pi by 2 and minus sine square of angle 0. And you know that this one is number 1, right? 1 square, and here is 0, so we have 0 square. So 1 by 2, 1 square minus 0 square. So of course we would get 1 by 2 as the final answers, final solution to this problem. Okay, understand it? I hope you could understand it.
it's not difficult มีคนไหนติดสงสัยไหมครับติดสงสัยโปรดบอกนะครับ Okay, that's the line integral in the first example of this problem. I'm not sure whether it's correct or not, but let's see it. Yeah, the solution is 1/2, and yeah, yes. The next one is the next example is the calculation of integration along this path when the function is 2x plus y and the curve is a polygonal path from 0 to 0, 0 to 3, 0 and 3, 2. All right, this one is even more difficult because it's not circle. Okay, circle is quite simple. It's the traditional it's a simple shape, right? The circle, but polygonal is different. Polygonal is different from us from the previous problem. You know that poly means several, right? And gonal means you have different angle. Okay, let's draw it. The path of the integration. This is y-axis. This is x-axis, right? Okay. The first location is 0, 0. So this point, that's 0, 0. Our next one is 3, 0, right? 1, 2, 3. So the sorry, I'm stupid. This one, right? This is the point 3, 0. And the next one is 3, 2. 1, 2. So this location is known as 3, 2. So the path of the integration is this one. You go along this and you go along this. Okay. Yeah, that's the polygonal path, right? What else? So you can draw the path from because they didn't say that we have to return from 3, 2 to 0, so there will be no returning path like this. Okay, we will have only the straightforward path. All right. So let's go further. So the first one, this one is known as the first curve or the first contour, right? First contour is that is the location of x and y. Once x equal to t and y is equal to 0, because once you go along this curve, y is always 0, right? So we have y is equal to 0. And for t is the parameter that changes value of x from 0 to 3. So it's going to be 0 and 3 between this. And the next one is the second contour, the second curve. It's denoted by C2.
C2 is the location, the coordinate x and y, the set of the coordinates x and y. One as x is always 3. X is always all the time equal to 3, and y is equal to t, and t move from 0 to number 2, and that's the second curve. I'm not sure whether it's correct or not. Let's check. Yeah, that's the second curve here. Okay, and you need to you know that the total curve, the contour will be the union between the first contour and the second contour. You know, this is the union side, okay, in the set operation. I hope that you have seen, you have some background about set operation before, right? Okay, and let's move through the next step, right? Of course, integration of f x y, that's the line integral along the curve C. ds will be integration of f x y along the first curve ds plus integration along the second curve, second path of the same function f x y ds. Okay, and for the first curve, let's consider the integration along the first curve f x y ds, only this term. Okay, we consider this term only. We will do the second term later. You know, fxy is equal to 2x plus y, right? 2x plus y. And of course, it's going to be integration from a to b of f xt yt and square root, right? Square root, the big square root, the xt by dt square plus d by dt yt square, and here is dt, right? Yes, of course. Here you would have integration from, for C1, right? C1 would have the variable t from 0 to 3, so we're going to say 0 to 3, and fxy is 2x plus y, right? So the function here will be 2x, because C1 x is t, so we have t plus y. Where is that? It's plus y, right? Y is always 0, so we have 0 here. And a square root, the big thing, right? The xt, x is t, so we have d by dt of variable t and square, and plus d by dt of y, right? Once y is 0 with a square root, we have 0 for the second term, and here we have number 1, right? And also dt, please don't forget. Integration from 0 to 3 of 2t dt, right? It's going to be 2 integration 0 to 3 of t dt. So you know that integration will raise the exponent of that term, so 2 and 1 by 2 of t square, right? But t square would start from t as 0
and t ends up with 3. And here we have closing bracket. And you know that you can cancel number 2 together. It's gonna be here 3 square minus 0 square, right? So it's going to be number 9, and that's the for the first path only. Okay, the path, the first contour and first curve, and for the second curve, we're gonna need to compute it again. All right, let's consider the second contour. The second contour is right here. Okay, and now just integration along the second curve, second contour. We're gonna say f x y ds will be, of course, the integration from a to b f x t y t, and square root, right? Square root dxt by t square plus dyt by dt square and dt. All right, and yes, of course, you know that if xt comma yt will be 2x plus y, right? So this is 2xt plus yt. But along for the second curve, x is equal to 3 and y is equal to t. We have here 2 and number 3 and plus y, which is only variable t. Okay, and of course a is, here we have a as 0 and b as number 2. A is 0 and b is number 2. And what else? Dxt by dt, right? D by dt of xt, it will be d by dt of number 3, because along this curve we have x equal to 3, so it's 0, right? It's 0. Oh. โทรศัพท์ไม่รู้เป็นไรนะมันชอบเป็นเวอร์ชันตั้งเรื่อยเลยนะโอเคOkay. The dy by dt, right? dyt by dt will be d by dt of variable t, because y is t here. Of course, it's going to be number 1, right? So we substitute everything into this expression, right? Integration along the curve C2 f x y ds will be integration from 0 to b, from a to b, right? So it's 0 to 2. fxy will be here t plus 6, right? T plus 6. And the square root here is square root of 0 squared plus
number 1 square, and dt, right, dt. So we have here integration from 0 to 2 and t plus 6 dt. So we would have here 1 by 2 t square plus 6t, right? And we're going to need to substitute t as 0 and t as number 2. And once you substitute, you're going to have 1 by 2 of 2 square, 2 square minus 0 square, and plus 6 when 2 minus 0, right? So it's going to be number 2 here, and plus 12. So the answer is 14, but it's not the final answer. You need to combine it to the first curve, which gave you number 9. Okay, and yeah, integration along the curve C of f x y ds will be decomposed into the first curve f x y ds plus the second curve C2 f x y again ds, and it's going to be 9 plus 12, and that's 21. All right, I hope it's correct. Let's check it with respect to the final answer. It's 23. What happened? 14. I'm sorry for that. Okay, 23, and that's correct. All right. Yeah, that's the second example to the line integral for scalar function. Now let's move to the vector value function. Okay, once our function is a vector, let's say if our vector has 3 components f1, f2, f3 arranged in the column way, okay, in a column stacking way, from 3 to 1 to 3 to 1, because the input the input is composed of variable x, y, and z, right? 3 inputs, and the output is the output has 3 components f1, f2, f3. So 3 times 1, 2, 3 times 1, and they say that if you want to find the line integral for the vector value function, you're going to need to make the dot product between that vector function to the infinitesimal increment for the position vector, and you don't have to worry about that. And it's going to be integration of the first function with respect to variable x along the curve C plus integration of the second function with respect to the second variable, which is variable y along the curve C, and plus the last term, which is the integration of the third function, the third component, with respect to the third variable, which is variable z. All right, and if you cannot remember this expression, you can use a simpler version like this. Okay, you may need to change it from variable x, y, z to variable t,
and you need to differentiate the position vector with respect to variable t, and here express it in terms of position vector rt. All right. Vector r is composed of dx, dy, dz. Okay, this one. And r will be x, y, z. Okay, now let's we arrive at the first example for the vector value integral. That's the line integral or the curve integral actually. Okay. The next one. Yeah. We have two curves. Okay, two paths. The first part is C1. The second part is C2. And of course, you could see that this is F1, right? F1 appears at the dx in front of dx, and that's F1 because according to this one. Okay, F1 in front of dx and F2 in front of dy. So yeah. So let's go ahead with this. Okay. Of course, F1 x y is equal to, you just take a look at this one, right? X squared plus y squared. Okay, and F2 xy is this one in front of dy, right? Which is 2xy. Okay, and now we're gonna use this expression integration from a to b. And of course, the vector value function, right? The vector f that depends on x and y will be something like this. It's x squared plus y squared and 2xy. All right, something like this. And once you consider it along C1, the integration along the first curve of x squared plus y squared dx plus 2xy dy is going to be of course this location, the position vector, right? It integration from a to b, right? A to b, a is 0 and b is 1. So we have here 0 to 1 of this vector, which is x squared plus y squared and 2xy. And the next one is the position vector, which is the x and y, right? The dot product in dt, right? It's dt. And you know that x is equal to t and y is 2t. So this one 0. All right. And here you have dot product, right? It's x x squared plus y squared plus 2xy and y, right? And dt, right?
And here you have integration from 0 to 1. We need to replace x by t and y by 2t, right? So we have here t and t square plus this is 2t, and we need to make a square too. And here 2 times t, and y is 2t. So it's y square, right? So we have 2t in here square. And closing the bracket, then dt. All right. Yes. Let's go ahead with that. Integration 0 to 1. And here is t times 4t squared, right? It's 5t squared plus 4t squared. You have here 8, 3 with the power of 3. And open and closing parentheses dt. And here you have 0 to t, 5t, 5t with the power of 3 plus 8t with the power of 3 and dt. You're going to have here 13 integration 0 to, not 0 to t, 0 to 1. 0 to 1 of t to the power of 3 dt. So you're going to have 13 by 4 of 3 with the power, power 4. And t starts from 0 until number 1. And finally, you're going to have 13 by 4, 1 with the power of 4 minus 0 with the power of 4. So finally, you get 13 by 4. That's the final answer to this problem. But this is only the result for the curve 1. We still have curve 2 too. 13 by 3. Oh my god. Why 13 by? Let's see what x squared plus y squared. Oh, I'm sorry for that. Here you need to differentiate it with respect to t too. Ah, my god. D by dt, d by dt too, right? So x should be, oh my god, it's incorrect here. So you have here, once you substitute, right, it's going to be t squared plus 2t squared, and 2x is t, y is 2t. Okay, and this one is d by dt of xt, which is t, right? In yt is d by dt of 2t. Okay, closing dot product. Dot product is number 1. So you're going to have here number 1. And here you have number 2. You have number 2, right? You would have
you get 4 in front of this. And here you would have 5t square. 5t square. And this one is 14. 4 is going to be 16. 16t square, right? T to the power 3 in here. T and 2t, sorry. So it's 8t square. 8t square, right? We're gonna have here 5t square. 5t square and 8t square. You get 15. And here is with the power of 2. And you would get 3. 3. And here power of 3 in 4 to 3. All right, that's it. Now let's consider the second curve, which is C2. All right. สำหรับ C2 นะครับคุณลองทำหน่อยได้ไหม C2 นะครับ For the second curve C2, okay, most of you may have the chance to practice yourself to find the line integral of this one along the curve C2, and let's see what is the answer to this. Okay, find C2 of this one. ลองหา C2 นะครับทุกคนลองหาเองนะครับ integrate อันนี้นะครับแต่ไปตาม C2 นะ okay, integration like this but replace C1 by C2 and C2 is this one, okay, and let's see what happened. What is the result if we consider C2?นะครับถ้าเป็น C2 จะได้อะไร มีไหมครับคนไหนทำได้ไหมเอ่ย C2 ครับ okay, let's do it for C2. Oh my god, oh I'm stupid. C2, okay, here C2 integration along curve C2 f with respect to r, right? What is the okay,
curve cx square this one along the curve C2 oh no, my god, along the curve C2, right? We're gonna have here x squared plus y squared dx plus 2xy dy. What is that, right? So we're gonna have here and of course x is t and y is 2t squared. A is 0, b is number 1, right? The vector f, right? Vector f with respect to vector rt will be the first component f1 xy, f2 xy, but we're gonna change it later to bt, right? And of course we have here f1 is x squared plus y squared, and f2 is 2xy. We're going to replace x by t, so we have t squared plus y squared, which is 2t squared, and 2 times x is t, y is 2t squared. Okay, and that's the vector function. And we have here 4t squared plus 4t with the power of 4. And plus t squared, and this term will be 4t with the power of 3, right? And now we consider the xt by dt, right? Which is d by dt. Xt is t, right? It's equal to 1. And d by dt of yt will be d by dt of t squared. Y is 2t squared, right? 2t squared, and here we have 4t. All right. And now integration along the curve C2, x squared plus y squared dx plus 2xy dy will be the vector, right? Integration from 0 to 1 from a to b. Vector function is 4t4 plus t squared 4t3 dot this one 1 and 4t dt. All right, integration from 0 to 1, you have to multiply this and this, right? Get 4t4 plus
t squared plus 16 t4 dt, and the integration here you have 4 by 5. Oh no, you have to combine first, right? Its integration, it's integration of 20 integration 0 to 1 t4 dt plus integration of t squared dt from 0 to 1 20 t5 by 5 t from 0 to t equal to 1 plus t3 by 3 t from 0 3 from 1. You're gonna have here 4 1 with the power of 5 minus 0 with the power of 5 plus 1 by 3 of 1 with the power of 3 minus 0 with the power of 3. You would get 4 plus 1 by 3, and that's 13 by 3. All right, let's see whether it's correct or not. 13 by 3. All right, this term is correct. Okay, now we arrive at the next example. This term, this example. All right. If you have any problem, just let me know. 13 by 3 ขอบคุณค่ะนะครับการชนกอุ้มนะครับผมพลาดครับอันนี้ก็ตอบ13/3เช่นเดียวกันครับ Okay, 13 by 3. If you have any problem, just let me know. Okay, all right. Let's consider the next example. Find the line integral of this term, okay, in terms of unit vector I, J. And of course, you could see that this is F1 because it stays in front of unit vector I. When this is F2, it stays in front of unit vector J. And here is cosine t, sine t, t from 0 to 2 pi. This is the circle actually. It's somehow like circle. Okay, over the curve, this one. Okay. Now we need to compute the line integral. Okay, the line integral of this term, right? Of course, we know that f1 xy is x squared minus y. And once you know that f2, if x comma y is x minus y squared, and once you know that xt is cosine t, yt is sine t. So you can see that f1 is in terms of t will be, of course, cosine square t minus y, which is sine t, right? And for the second function, xt, yt will be x is cosine t minus
psi square t. All right. And we're going to find the derivative d by dt of xt, which is d by dt of cos t, and that's negative psi t. Right. d by dt of yt will be d by dt of psi t, which is actually cos t. All right. And we know that a is 0, b is 2 pi, of c, and of the vector function, this one. Dot dr, right, will be integration from 0 to from a to b, 0 to 2 pi, the dot product between cosine square t minus psi t and cos t minus psi square t dot negative psi t cos t and dt, like this. Okay, and let's make the dot product from 0 to 2 pi, negative psi, right? Oh my god, we have a very long term. Cosine square t, times psi t, negative here, and here we have plus psi square t, and the next term will be plus cosine square t, negative psi square t, and cosine, and closing parenthesis dt here. And you could see that the combination of sine square and cosine will be number 1, right? Here you would have integration 0 to 2 pi, negative cosine square t, psi t, and negative, plus 1, negative psi square t, cosine t, and parenthesis dt, right? So now, of course, you have three terms. 0 to 2 pi, negative 1, like this. Yeah, no, fine. And of course, it's cosine square t, and here it's the cosine t. Because d cosine t is negative psi t, so we don't have to worry about a negative symbol here. Our next term is integration of 0 to 2 pi of number 1 dt, and the third term will be integration 0 to 2 pi psi square, right, psi square t d psi t. D psi t, all right,
And here you would have 1/3 cosine to the power of 3. Okay, when t start from 0 to 2 pi. And the second term is t. Once your t start from 0 and again to 2 pi. And in the third term, we're going to have here psi with the power 1/3. Psi with the power of 3. Once your t start from t equal to 0 and t 2 pi. Yes, of course, and here you have 1/3 and cosine power 3 of 2 pi minus cosine with power 3 of 0 closing bracket plus 2 pi minus 0 and negative 1/3 sine to the power of 3 of 2 pi minus sine 0 with the power of 3 closing parentheses. And of course, you know that cosine 2 pi is number 1, right? 1. You have here 1/3 and 1 power of 3 minus cosine 0 is also 1. So 1/3 plus, so this term remains 2 pi. You're going to have 2 pi. And here you have 0, 0, right? Minus 1/3 and 0 to the power of 3 minus 0 to the power of 3. You're going to get 0 plus 2 pi plus 0. So the final answer is 2 pi. And that's it. I hope it's correct. Yeah, the final answer is 2 pi. All right. Which is the same thing here. We have 2 pi, 2 pi. Okay. Let's move to the last topic in this chapter. It's the Green Theorem, right? The theorem by Green in the plane. If R is a region on the xy plane and the boundary of the region R is the simple closed curve C or the contour. The vector value function of two variables f1, f2, f1 depends on x and y, f2 depends also on x and y. Be a vector field whose components f1, f2 are continuous and have continuous partial derivative with respect to y and x. And everywhere in the domain that contains region R, then we have the simple relation. The Green Theorem is valid for only a closed path. That's why they have the circle here across the integral symbol. Okay, Green Theorem is valid once your path is closed. Okay, in you can use two forms. Okay, the line integral of the closed path can be found from this relation. This is developed by Green, and there are two forms. The first form is the divergence integral. So you have f1 in front, okay, at the front, and the derivative is with respect to x, and plus f2 with respect to y, and that's the divergence integral. But many people would rather use the curve integral.
diff f2 by the x, differentiate of derivative of f2 with respect to x, and negative derivative of f1 by y. That's the curve integral. Both will give you the same answer, but whatever form you use, okay, you will end up with the same result, the same solution. And C is the contour or the closed path in such a way that R is always on its left side or counterclockwise around R. Okay, if you have region R like this, okay, this is R. This is the region R. All right. This is the region R. And the curve C will be the curve like this. Okay, you go along this. Okay, you go along this. Okay, like this. In the counterclockwise direction. Like this. Okay. The region R is always on the left side. This is the left side of the walking path. Okay. This is the curve C. Okay. The Green Theorem replace the line integral in the closed path by the integral over the region or the area here. And that's why they say Green Theorem in the plane. Okay, this is the plane. But if you have three variables, it's going to be different than this. Okay, different from this. For simplicity, for us here in the bachelor degree, we are going to consider only the function that depends on x and y, two variables, and we have only two function components, f1 and f2. It might be difficult to understand. The better way is to consider the example. Okay, if f1 and f2 be f1 and f2 are something like this: y squared minus 7y and 2xy plus 2x. And if we have the region like this, x squared plus y squared equal to 1. Okay, one important thing in the line integral in this chapter is that you need to know some basic shape of the curve. For example, this one, x squared plus y squared equal to 1. You need to know yourself that this is unit circle, right? This is circle of unit radius. So the radius is number 1, right? Because it's 1 square here, that's the radius. All right. Of course, once you go with the whole area, x from -1 and x will reach 1, y will also start from -1 to 1. Evaluate the line integral over the closed area of this term. All right. Okay, let's use the Green Theorem, right? Like this. Let's open a new page to solve this problem. Yes, of course. Let's use the curve integral. Okay, so anybody may use divergence integral. You will end up with the same result. Okay. Of course, as you know, f1 is f1 y square, f1 xy, y square minus 7y, and consider the curve by curve y of f1 xy.
it's going to be curl by curl y of y square and minus 7 curl by curl y of y, right? So we have 2y minus 7, that's the curl by curl y of f1. And for us, f2 could be seen here in equation 37b, 2xy plus x. And curl by curl x of f2 is the next quantity we are going to see. In yes, of course, it will be 2y, right? Curl by curl x of x plus curl by curl x of x, so 2xy plus x, 2x2. Of course, we have number 2 here. And finally, we have 2y plus 1, right? 2y plus 1. Okay. f2 with respect to x, 2xy plus 2x, f2 with respect to x, 2xy plus 2. Yep. Okay, let's use the curl integral here. Integral in the closed path of any function xy dot dr will be integration over the region, right? Over the region. Region R once your first term will be f1 or f2 dx, right? f2 dx, which is this one, 2y plus 1 minus this term, right, which is 2y minus 7 dx dy, right? Dx first, x start from -1 to 1 and y from -1 to 1, 2. So you would have here -1 to 1, -1 to 1. All right. X first and then y, right? Because we have integration -1 to 1, integration -1 to 1 of these terms, right? So y, we cancel each other and we're going to have number 8 here, dx dy, right? And of course, we're going to see that 8 integration -1, integration -1 to 1 dx dy, right? Because there is no common term at all, we can't separate it to like this, to something like this, dx and integration -1 to 1 dy. Okay, you have here 8 x equal to -1 to 1 and y, once your y is -1 to y equal to number 1. Of course, you would have here 8 in 1 minus minus 1, 1 minus minus 1. Okay, and it's going to be number 2, right? 8, 2,
2. So it's equal to 32, right? I'm not sure whether it's correct or not. Let's see what happened. The first problem about the Green Theorem will turns to be, why it's so difficult? By using the Green Theorem, we end up with 9 pi. My God, stupid. You have to replace it. No. It's number 9. It's not. This is number 2. Oh my god ไม่มีใครเช็คผมเลยว่าผมทำผิดมาตั้งนานแล้วนะโอเค number 2 so it's number 9 here. It's number 9 and number 9 too here. And of course we could not do that because this integration cannot be from -1 to 1. It's you need to it's integration over the region. It's integration over the region R, and here you have 9 integration over the region R of the x dy, and of course the region R is the circle, right? Circle 1. Okay, this is equal to the area of a unit circle. So this term, the area will be area is a pi r squared, but the radius is number 1, so it's going to be pi, right? So the whole term by using the Green Theorem, it will be 9 times pi. Okay, this is the first way by using the Green Theorem. Is quite short, but if you don't believe in this, we're going to use the line integral technique. Okay, the line integral technique. Integration in the closed path of the vector function dr. Of course, please note that dr d by dt. Oh no, it should be curl actually. Curl by curl t of no, it's d by dt. D by dt of the x component xt will be d by dt, because they say xt is, this is unit region, right? The curve C
should be the set of coordinate xy, and x is cosine t, y is sine t, and t start from, t is from 0 to 2 pi, closing bracket. Okay, so this is cosine t, and that's negative sine t. And d by dt of yt will be d by dt of sine t, which is cosine t. All right. And of course, you know that a is 0 and b is 2 pi, right? The first f1 is y squared 7y. f1 is f1 x, f1 x squared. What is that? f1 is y squared 7y. f1 is y. Yes. f1 is y squared 7y minus 7y. And once you substitute y as sine t, you're going to see that f1 is sine squared t minus 7 sine t, right? That's y, right? Y is sine t. And f2 xy will be 2xy plus 2x. And once you substitute x as cosine, y as sine t, you're going to see that it's cosine t sine t and plus 2 cosine t. All right. And now it's time to form up the closed path of the integration. Dot dr will be integration from 0 to a to b, which is 0 to 2 pi, and the first vector is this one, sine squared t minus 7 sine t, and 2 cosine, the second component, 2 cosine t sine t plus 2 cosine t, closing. And the next one is the result after the derivative is negative sine and cosine. Negative sine t and cosine t. And you need to make the dot product. Okay. And of course, you see that integration from 0 to 2 pi, you start from negative sine to the power of 3 to t in negative plus 7 sine squared t, and this term is 2 cosine squared t. Cosine squared t and sine t, and plus 2 cosine squared t, closing the bracket. Is that all right? Oh, many terms. Actually,
there are 4 terms. There are many ways to solve this one, right? It's up to you. Okay, what I can see is that you can combine 2 cosine square and 7 sine square together in dt. Of course, integration of sine power of 3, right? Okay, it might not be difficult. But one important thing is that this is, the first term is integration of 0 to 2 pi of sine power of 3 dt, right? And the next one is plus 5 and 0 to 2 pi and sine square t dt. The third term is plus 2 integration 0 to 2 pi cosine square t and sine t dt, right? And the fourth term will be 2 integration from 0 to 2 pi of dt. You may say, how does the number 1 came from, right? Because we distribute 2 sine square t together to this one, we're gonna get number 2, because sine square plus cosine square will be number 1. But we have to leave 5 sine square t here, okay, because we can distribute only 2 so that we can get number 1. So we get number 1 here. And here, that's why we have number 5, because we distribute 2 sine square 2 to this term. And it turns out to be number 1 here. Okay, and that's simpler. Okay, let's go further. We're gonna need to evaluate these 3 terms of integration. Okay, no, negative here. Okay, integration from 0 to 2 pi of sine negative sine power of 3t dt will be integration from 0 to 2 pi sine square t. And because here you could say it's d cosine t, right? Because d cosine will give you negative sine t, so we don't have to write down negative anymore. And we get cosine t here, okay? And one need to mention this is t equal to 2 pi, t equal to 0. And yes, of course, t to 2 pi, t to 0. And sine square is actually 1 minus cosine square t, right? And there is differentiation with respect to cosine t. And of course, you can end up with
cosine t. Once your t is 0 and here is 2 pi. And the next one is negative 1 by 3. 1 by 3 cosine with power of t 3 here. And t from 0, t from 2 pi. And you could see that it's cosine 2 pi minus cosine 0 and minus 1 by 3 cosine with power 3 of 2 pi minus cosine power 3 of 0. And yes, of course, you get 1 minus 1, 1 by 3. And this term is 1 with the power 3 negative, minus 1 with the power 3. And of course, finally, you will end up with 0. Okay, the first term is 0. The first term here is 0. Let's consider the second term, integration of sine square. Oh, sorry. Integration of sine square, you need to know the basic trigonometric identity. Cosine of 2a, 2 theta. Cosine of 2 theta is equal to 1 minus 2 sine square theta, right? That's the basic thing. And from this relation, you can see that sine square theta is equal to 1 by 2 of 1 by 2 of 1 minus cosine 2 theta. All right. And of course, our destination is the integration of sine square t, right? Integration of from 0 to pi to 2 pi sine square t dt will be integration from 0 to 2 pi of 1 by 2, 1 minus cosine 2t dt. All right, like this. And the first term will be, here we could get 1 by 2 of integration 0 to 2 pi dt and minus integration 0 to 2 pi cosine 2t dt, closing bracket. And here you would have 1 by 2 in of course this is t from 0 to pi minus this term, which is 1 by 2 cosine 2t. Once your t is from 0 to 2 pi, okay, in closing bracket. Here you get 1 by 2 and 2 pi minus 0 and negative 1 by 2. Again, cosine of 4 pi, okay, 4 pi minus cosine 0
bracket and bracket again. You would get 1 by 2, 2 pi, negative 1 by 2, and here is 1 minus 1, right? You get finally only pi. All right, that's the second term. For the third term, integration from 0 to 2 pi, cosine square t, sine t, right? dt. It's going to be integration from 0 to 2 pi. Once your t from 0 to 2 pi. And this one is cosine square t. D cosine, right? Cosine square t, and this is negative. We need a negative. So this is negative. We need to have negative in front of that. Because it's positive, d cosine is negative side, we need to have negative in front of that. And finally, you're gonna see that it's cosine. It's cosine with the power of 3 and 1 by 3 too. Okay, and your t will start from 0 to 2 pi. And of course 1 by 3 cosine 2 pi negative cosine 3, 0. Okay, and that's 1 by 3. Oh, sorry, we need to have also negative in front of that. Negative. And here you have 1, right? Minus 1. And it's equal to 0. So this term is 0. This term, all right, this term remains 0. But what about this? For the fourth term, the last term, integration from 0 to 2 pi dt, right? dt, we would have t, and you need to substitute t from 0 t to 2 pi, and of course 2 pi, yes, minus 0, and you get finally 2 pi. Okay, once you substitute everything into this expression, you're gonna see that this is 0, this is 0, and here is, what's that? Sine square. It's pi, right? So integration in the closed path C vector f dot dr will be, the first term is 0, right? It's 0. Sorry, we need to see it from this one. Okay, the first term here is equal to 0. We have 0. And the second term plus 5, right? Plus 5. The second term gives us pi. So this is pi. And the third term remains 0 plus 2 and 0. And the fourth term is 2 pi. 2 and 2 pi, right?
2 and 2 pi. So 2 and 2 pi. So we have finally 5 pi plus 4 pi, which is 9 pi. Actually, this is the method in the conventional line integral is 9 pi, but let's consider is in terms of Green Theorem, we get also 9 pi. That's the same quantity. So the answer here is correct. Okay. Now we arrive at at another problem in Green Theorem. This one. Okay, there are two examples in the problem of Green Theorem. Okay, if you have any problem, just let me know in any aspect in this chapter. Okay, we arrive at the last problem in this chapter, line integral. I didn't prepare the surface integral lecture, but actually the lecture is available, but I didn't make it file for this semester. So we would not start the surface integral today. If you want, we can start also, but let me spend some time to prepare the lecture notes. Otherwise, we're gonna finish this chapter by now after this example. Okay. Now let's open. We have let's open another page. We have the problem like this, and they want to find the closed integral, the contour integral of this function when the curve C is the boundary by boundary of the region R like this. Okay. Let's use the Green Theorem. The Green, right? Green Theorem. The Green Theorem says whether you want to use divergent integral or the curve integral, it's up to you. Here we may try the curve integral, right? Integration. Okay, before we go ahead, you need to know first f1 xy is equal to x squared y. Okay, and f2 xy is equal to 2xy, right? And yeah, what else? There's of course f1 differentiation curve by curve y of f1 will be curve by curve y, right? It's x squared, and curve by curve y of y, it's going to be x squared curve by curve y. Curve by curve x of f1 or f2, sorry, f2 xy will be 2y, and curve by curve x, curve by curve x of x, and that is 2y. That is 2y, right? Okay. Now our integration. Let's consider the formula in the curve version. Curve integral says f2 by x, right, minus f1 by y. So the contour integral along the path, the contour C of the vector f dot dr will be integration over the region R
of this term, of this one, curve by curve x of f2, which is 2y minus curve by curve y f1, which is x squared dx and dy, right? Dx and dy. And you know that x will be from 0 to y and y from x squared to x, right? We're going to replace these terms. These are by this region, right? X from 0 to 1 and y from x squared to x. You cannot do that because the upper and lower limits here depend on the unknown variable x. You need to switch, okay, and turn around the variable. And you're going to have here integration from 0 to 1, integration from x squared to x of 2y minus x squared dy dx. Okay, we have to change the sequence of the integration because the limit here 0 to 1 doesn't depend on the unknown variable. We have to move it outside, make it at the end. Okay, we make the integration with constant at the end. All right, so the first integration is x squared 0 to 1. The first integration with respect to y will be 2 and 1 by 2 of y squared. Right? Once your y from x squared to x, okay, and that's next one is x squared and y. Once your y starts from x squared to x, all right, and here is closing parenthesis dx, okay, at the end, and you're gonna see that you can do it. Oh my god, what happened? Okay, 0 to 1, and here you're gonna have, you can cancel 2 and 2 here, right? You get for the first term x squared minus x squared and square, right? And minus x squared and x minus x squared, closing the bracket, and dx. All right, so you have here integration 0 to 1 x squared minus x with a 4 less equal to 4. Here is x less equal to 3 plus x less equal to 4, closing parentheses. Next page. Now we can go further. You can cancel x4, right? And now it's going to be 1 by 3 x3. Once your x from 0 to 1 and plus negative, or not plus, is minus 1 by 4 x4. Once your x is from 0 to 1, of course you have here 1 by 3, 1 with the power 3 minus 0 with the power 3, and negative 1 by 4.
1 less to 4 and 0 less to 4. And of course, you will end up with 1 by 3 negative or minus 1 by 4. Right? And that's 1 by 12. Right? 1 by 12. And that's the answer. By using the Green Theorem, okay, it might not be so complicated. But if you use the straightforward way in line integral, now is the technique or the method by line integral. It's going to be more complicated, but you will end up with the same solution 1 by 12 here. Okay. In order to do that, you need to know the region R. Okay, the region R in this problem is the following. They say the region Rx between 0 and 1 is no problem, but y lies above x squared and under or below y equal to x. Okay, so let's draw the curve. This is y. This is x. The first curve is y equal to x, right? Y equal to x is this curve. And the second one is y equal to x squared. Y equal to x squared is going to be somehow. Oh no. Like this. Y equal to x squared is parabola, right? Oh, I'm sorry for that. It's parabola, right? And the region R, they say y is above x squared. This is y equal to x squared, right? That's the lower limit. When x is 1, this is x equal to 1. Y will be also equal to 1. But I'm not sure whether they will cross each other at 1 or not. Yes. The coordinate 1, 1 lies in this curve and also in this curve, right? Because if you substitute x as number 1, you will get also 1. So this curve passes 1, 1. If you substitute x as number 1, you will get 1 at the output. So 1, 1 lies on the straight line y equal to x, which is this point. Okay, this one here. And the region R will be this one. Okay, this one. This is region R. According to this. Okay, region R. Okay, it's above. The region is above the parabola y equal to x squared, which is the lower limit here. And the region is below x, which is the straight line y equal to x, okay, below the violet line here, okay. So in order to do the line integral, you need to know the region exactly what it is, okay. Now we can draw the curve from this one, okay. Once we know this, the curve will be somehow it is. So there will be two routes actually. Okay, the route is the following. You have to go along this. You have to go along this. Okay,
That's the C1. Okay, that's C1. And after that, because they say you should go in the counterclockwise, right? Counterclockwise direction. And what is the counterclockwise? The next one is that you have to go along this. Okay, you have to go along this and stop at the starting point. And here, this is C2. Okay, and what is C1? C1 could be written as the follow. As follows: C1 is the coordinate x and y. Once your x is, you have to follow the parabola, right? C1 is this one, parabola. So x is from x is, yeah, it's parabola, right? Once your x is t, you will get y as t squared. All right. So you get x equal to t and y equal to t squared, and your t is in between 0 and 1, okay, because you start from 0 to 1, t will move the curve to be here, okay, and that's the C1. And what about C2? C2 will be the same thing, which is coordinate xy, but you have to go along this way, right? You start from this point and you need to end up at this point. So x, if you let x be t, x equal to t, you will get also y equal to t. So this one will be x equal to t and y equal to t2, but t will not be 0 to 1, okay? You have to start from 1 and you end up with 0. So t will be between 1 and 0, and the closing parenthesis. Now we are going to do it in the line integral manner, so we need more space. Oh my god. Okay, here. All right. The integration will be the following. Integration in the closed contour for the curve C of the vector f dot dr will be the integration of the function along the curve contour C, because C will be C1 union C2. All right. Dot dr plus C2 f dot dr. Okay, we consider the first contour first. Okay, we consider the first contour, and later we will consider the second contour. So let's consider the first contour, C1 f1 dot dr. All right. What is that? What is f? F is x squared y, right?
its integration along the contour C1 from 0 to 1 of the vector function, which is x squared and y, x squared and y, and 2xy, and dot d by dt xt d by dt d by dt yt, okay, and dt, right? And you know that integration from 0 to 1, x squared, right? X squared, what is that? For the first contour, x is equal to t, right? We're going to have t square, and y is equal to t square, and number 2, x is t, y is t square, and dot differentiation of xt is t, d by dt of t, d by dt of yt, which is t square, and dt. All right, you're gonna get 0 to 1, and here t4, t to the power 4, and to t to the power 3, and here you have number 1 and 2 and t, right? 2t dt. Now it's time for the dot product. You need to know the basic idea about dot product right now. 0 to 1 and t4 plus 4t4. All right, t less to 4 actually. So it's 5t4. So you have here integration 0 to 1 of t to the power 4 dt, and you end up with 5 and 1 by 5 t5. Once you know that t start from 0, t1, and you're gonna get so you can cancel 5 and 5 here, and you get 1 less to 5 minus 0 less to 5, and that's number 1. That's equal to 1. Okay, it's not the final answer, just keep it, because this is the integration along the first contour. We need to have the integration along the second contour too. We open, oh no, okay, let's consider the second contour. Integration along the cross contour, the second contour of the vector f dot dr, right? And integration is made from 1 to 0, a to b, right? So from 1 to 0, and the vector f is of course it's the same thing, x squared y and 2xy dot d by dt xt and yt dt. All right, of course we know that x is t and y is t, right? For the second contour,
This is the second contour. X is t, y is t. Integration from 1 until 0. We have here t square and t, 2t and t, right, and dot d by dt of t, d by dt of t, dt. All right, you get here integration from 1 until 0, and t less to 3 into t square and dot 1 and 1, right? dt by dt is 1 dt, and here you're gonna have 1 and 0, and the dot product will be t less to 3 plus 2t2 dt. All right, and yes, of course, it's gonna be here 1 by 4 t4. Once your t is from 1 t0 plus 2 and 1 by 3 t3. Once you know that t is from 1 and t0, closing parenthesis, and you're gonna get here 1 by 4 and 0 less to 4, negative 1 less to 4 plus 2 by 3, 0 less to 3 minus 1 less to 3, and you get minus 1 by 4 minus 2 by 3, and is equal to negative 11 by 12. All right, and now we need to substitute all these two terms, right? Integration of the closed contour C of the vector dot dr equal to integration of the closed contour of the first contour of the vector f dot dr plus integration along the second contour of the vector f dot dr, and it will be, because this term, the first term is number 1, right? Here, number 1, so we have 1 minus 11 by 12, so it turns out to be 1 by 12. Sorry, 1 by 12, and that's it. All right, that's the same thing from the Green Theorem here, 1 by 12. Okay, and that's all for this example, and that's also all for the lecture today. Okay, if you have any questions, just let me know. We still have 30 minutes, but we finished it before the actual time. If you have any question, just let me know นะครับ คนไหนมีคำถามนะครับโปรดถามนะครับวันนี้เราจบ Line Integral แล้วนะครับก็แสดงวิธีทำให้ดูไม่ได้เตรียมเอกสาร Surface Integral ไว้ไม่คิดว่าจะเสร็จก่อนนะปกติจะนานครับปกติจะนานนะอันนี้ก็ทำไงก็คงต้องจบก่อนนะครับ if you have any question just let me know if not see you next week โอเคครับเชิญครับขอรับภาษาไทยได้ครับคนอื่นครับรู้สึกอุ้มจะอยู่นะการชนกจะอยู่ที่ซูมคนเดียวนะคนอื่นที่ YouTube ที่ซูมมี5คนนะครับที่ Streamlab มี2คนครับมีคำถามอื่นใดโปรดถามนะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็ if not then we are gonna leave our lecture today by now โอเคจบ lecture เรื่อง Line Integral ภาคภาษาอังกฤษไว้ตรงนี้นะครับส่วนภาษาไทยใครอยากฟังนั่งอยู่ต่อรอครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายsee you next week on Surface Integral บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอเคต่อมาภาคภาษาไทยนะครับก็สรุปให้ฟังนะโอเคไหมคงไม่ดีไลท์อีกรอบนะครับก็วันนี้นะครับเราเรียนกันเรื่อง line integral นะครับหรือว่าปริพันธ์ตามเส้นนะครับคำว่าเส้นมันก็เป็นได้ทั้งเส้นตรงและเส้นโค้งนะบางทีให้ดีที่สุดก็คือเรียกว่า curve integral ดีกว่านะก็คือปริพันธ์ตามเส้นโค้งหรือว่าเรียก line integral ก็ได้โอเคในหนังสือหรือว่าหนังสือหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรประมวลรายวิชาเขาใช้คำว่าปริพันธ์ตามเส้นนะก็ใช้แปลภาษาอังกฤษก็ line integral ครับในหนังสือก็ใช้คำว่า line integral โอเคเป็นปริพันธ์ที่ทั่วไปมากกว่ารีมันครับมาดูรีมันก่อนรีมันอินทิกรัลรีมันเป็นนามสกุลของนักคณิตศาสตร์ครับเป็นสิ่งที่คุณเจอมาอยู่แล้วเพียงแต่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารีมันครับใช่ไหมเพียงแต่คุณไม่ทราบว่ามันเรียกว่ารีมันอินทิกรัลแล้วก็จะมาอินทิกรัลของเราของบทนี้คือรีมันของไลน์อินทิกรัลนะครับไลน์อินทิกรัลก็จะแตกออกเป็น2ประเภทนะครับขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของคุณที่ได้มาถ้าฟังก์ชันที่คุณต้องการหาปริพันธ์เป็นสเกลาร์คุณรู้จักสเกลาร์ใช่ไหมคือ1 คูณ 1ความรู้ที่ก่อนมิดเทอมมันต้องใช้นะครับมันสัมพันธ์กันหมดเลยนะอินทิกรัลไซน์ได้คอสอินทิเกรตไซน์ได้อินทิเกรตไซน์ได้ลบคอสอะไรเนี้ยคอสได้ไซน์อะไรเงี้ยคุณต้องคล่องครับไลน์นี่ก็สามารถเป็นได้2แบบคือสำหรับเวอร์ชันที่เป็นสเกลาร์แล้วก็สำหรับเวอร์ชันที่ฟังก์ชันมันเป็นเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ก็รู้ใช่ไหมว่ามี3องค์ประกอบ2องค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นองค์ประกอบเดียวก็คือสเกลาร์ฟังก์ชันเมื่อเราหาอินทิกรัลแล้วนะครับมันจะมีเมื่อเราหาไลน์ก็ปริพันธ์เชิงเส้นแล้วนะครับเชิงเส้นนี้มันจะเส้นเปิดเส้นปิดได้หมดนะคำว่าไลน์อินทิกรัลแต่ว่าถ้าเราพิจารณาอินทิเกรตปริพันธ์ตามเส้นแบบวงเส้นปิดเขาเรียกว่า closed contour นะก็เส้นโค้งปิดคอนทัวร์มันจะมีทฤษฎีอันหนึ่งครับของคนที่ชื่อว่ากรีนเขาค้นพบเขาบอกว่าถ้าคุณจะหาปริพันธ์ตามเส้นคุณไม่ต้องหาตามวงเส้นปิดถ้าคุณจะหาปริพันธ์ตามวงเส้นปิด x y วิ่งไปตามวงเส้นปิดใดๆวงเส้นปิดก็คือว่าเดี๋ยวผมวาดให้ดูวงเส้นเปิดคืออะไรวงเส้นเปิดก็คือรีมันอินทิเกรตเนี่ยคุณวิ่งให้ x วิ่งไปอย่างนี้นี่ตามแกน x ไลน์อินทิกรัลคุณปล่อยวิ่งเคิร์ฟไปยังไงก็ได้อันนี้ open contour open curve ก็ได้ถ้าเป็นแบบนี้อย่างนี้เรียกว่า close contour เรียกว่า closed contour closed curve ก็ได้ใช่ไหมมันมีเส้นเปิดและเส้นปิดถ้าเราอินทิเกรตตามเส้นปิดตากรีนบอกว่าเอ้ยคุณไม่ต้องอินทิเกรตตามเส้นให้คุณหาอินทิเกรตตามพื้นที่ไปเลยพื้นที่คือพื้นที่อะไรพื้นที่ที่เส้นอันนี้มันปิดเนี่ย area เนี่ยให้ตามพื้นที่นี้ไปเลย area โอเคไหมกรีนบอกว่าไม่ต้องไปทำอินทิเกรตตามเส้นให้อินทิเกรตตามพื้นที่ปิดนี้ไปได้เลยก็คือจบง่ายกว่าโอเคไหมแต่ว่า Green Theorem ทฤษฎีบทของตากรีนตาเขียวนะครับก็สามารถใช้ได้เฉพาะ closed curve นะก็คือเส้นโค้งที่ปิดเท่านั้นนะคุณไปทำ open curve ไม่ได้แล้วผิดนะโอเคไหมเพราะมันไม่มีพื้นที่โอเคไหมพื้นที่คุณจะนับซีกซ้ายซีกขวามันนับไม่ได้โอเคไหมมันต้องเส้นปิดมันถึงจะมีพื้นที่โอเครีมานอินทิกรัลนะครับก็เป็นปริพันธ์ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นถ้าคุณมีเคิร์ฟแบบอย่างเงี้ยฟังก์ชันอะไรก็ได้มันก็คือการหาพื้นที่ใต้เคิร์ฟเช่นถ้าคุณวิ่งจาก1ไป2คุณก็ปล่อย dx วิ่งจาก1ไป2นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามองไม่เห็นว่ารีมานอินทิกรัลเป็นไงก็ดังต่อไปนี้ยกตัวอย่างเช่นรีมานอินทิกรัลเหรอยกตัวอย่างเช่นอะไรดีนี่ y อันนี้ x ถ้าเป็น y เท่ากับ e กำลัง x 0 x เป็น0 y เป็น1เนาะนี่1 k
อย่างเงี้ยอันนี้คือ y เท่ากับ e ยก x เขียนว่า e ยกกำลัง x สมมติผมจะหาค่าปริพันธ์วิ่งจาก2 ถึง 3เงี้ยก็คือเราก็จะอันนี้นะ area เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะ area เนี่ยเท่ากับอินทิเกรตวิ่งจาก2 ถึง 3ของ e กำลัง x dx อย่างเงี้ยครับคุณก็จะได้ออกมาเป็น e กำลัง x ก็ได้ x e กำลัง x ใช่ป่ะแล้วคุณก็แทน x วิ่งจาก2 ถึง 3คุณก็ได้ e ยก3ลบ e ยก2ซึ่งมันจะประมาณเท่าไหร่ไม่รู้12 69 648นะครับประมาณนี้โอเคไหมนั่นคือพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะประมาณ12 69นั่นคือนี่คือ Lehman Integral โอเคไหมการหาปริพันธ์แบบเนี้ยคุณพบมาแล้วแหละคุณทำเป็นเขาเรียกว่าปริพันธ์แบบรีมันธรรมดาเลยเขาก็ละคำว่ารีมันไว้ปริพันธ์ธรรมดานั่นคือ x มันวิ่งจาก2ไปถึง3แล้วก็นับพื้นที่ตะเคิบแต่ว่าไลน์นี่ก็ x ไม่ได้วิ่งเส้นตรงอย่างเงี้ยจาก2ไป3ไลน์นี่ก็ x วิ่งเป็นเส้นโค้งไปเลยนะครับส่วนโค้งแบบไหนมันขึ้นกับพิกัด x y อันอื่นด้วยขึ้นกับ y ขึ้นกับ z ด้วยถ้า3มิติก็จะขึ้นกับ z นะครับในที่นี้เราเอา2ก็พอนะครับเพื่อให้คุณได้เห็นความแตกต่างนะครับโอเคมากปริพันธ์ตามเส้นโค้งจะไม่วิ่งบนแกน x มันจะวิ่งไปมั่วซั่วเลยบนระนาบ x y ตามที่เขาอยากได้นะครับมันก็จะทั่วไปมากกว่ารีมันจะวิ่งแค่ตรงแกน x อย่างเดียวอันนี้วิ่งไปทั่วแล้วก็พอตัดเป็นส่วนๆครับมันก็จะพิสูจน์สูตรออกมาได้เป็นอย่างเงี้ยสูตรของไลน์ก็คือปริพันธ์ของฟังก์ชันที่ขึ้นกับ x และ y อันนี้ระนาบ2มิตินะขึ้นกับ x และ y ไปตามเส้นโค้ง s s เป็น arc length ความยาวโค้งใดๆไปตามคอนทัวร์เส้นโค้ง c จะเปิดหรือจะปิดก็ได้นะเป็นเส้นโค้งเปิดเส้นโค้งปิดก็ได้สำหรับไลน์ก็มันจะเป็นเอา f แทนด้วย xt ใช่ไหม x แทน t y ก็แทน t แล้วก็ดิฟ x t เทียบ t ยกกำลัง2บวก dy t เทียบ t กำลัง2มันมาจากการดีไลฟ์อย่างนี้นะครับใช่ไหมการพิสูจน์สูตรมาอย่างนี้แล้วก็เทอมแรกนะครับดิฟแล้วยก2เทอม2ดิฟแล้วยก2บวกกันถอดรูทแล้วอินทิเกรตเทียบ t ส่วนการมองว่า t คืออะไรมันต้องดูรูปครับใช่ไหมต้องดูรูปเอาบอกง่ายๆไม่ได้มันต้องทำตัวเยอะๆนะครับบอกง่ายตายตัวมันไม่ค่อยมันบอกไม่ค่อยได้ครับต้องดูรูปเอาว่าสถานการณ์เส้นโค้งมันไปอย่างไรครับคุณต้องมีความจำเกี่ยวกับรูปทรงเส้นโค้งในหัวบ้างครับเข้าไหมเช่นถ้า x เป็น cos y เป็น sin อย่างเงี้ยมันคืออะไรมันคือวงกลมนะครับคุณลองจับ x กำลัง2บวก y กำลัง2มันก็คือวงกลมรัศมี1หน่วยนะครับในที่นี้เขาบอกว่า x เท่ากับ cos y เท่ากับ sin วิ่งจากอันนี้เส้นโค้งแบบพิเศษเลยนะง่ายๆเส้นโค้งแบบพื้นฐานมากเลยนะครับโอเคไหมพื้นฐานยังไงครับก็นี่ไง y นี่ x ปล่อยไปเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเรียกว่าโคไซน์ t ส่วนความสูงนี้เรียกว่า sin t มันก็คืออะไรมันก็คือปล่อยไปวิ่งเป็นวงกลมโอเคไหมนะครับ t ก็คือตรงนี้แหละมุม t ก็จะกวาดไปนะครับ t ก็จะกวาดไปตั้งแต่0 องศาทับซ้ำจุดเดิมก็คือ2 พายพายส่วน2เนี่ยเข้าพายส่วน2ก็พายส่วน2ก็แค่นี้ครับ
พายส่วน2ก็จะแค่นี้เท่านั้นแค่นี้โอเคไหมครึ่งเดียวครึ่งพายก็แค่ซีกเดียวนะแค่นี้ก็ของฟังก์ชันนี้ใช่ไหมของฟังก์ชันนี้ก็ได้ก็เวลาทำนะครับเวลาทำแล้วก็ใช้สูตรนี้ครับ f(x,y) อ่ะมันคือ xy ตรงนี้ตำแหน่ง xy แต่ว่าเราไม่แทน xy นะเพราะว่า x มันคือ cos y คือ sin ก็แทน cos คูณกับ sin วางตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะแทนเป็น dip cos อ่ะเพราะ x มันเป็น cos เนี่ยโจทย์บอกว่า x เป็น cos dip cos เทียบ t ได้ลบ sin ยก2ก็เป็น sin ยก2 y คืออะไร y คือ sin dip sin t เทียบ t ได้ cos cos ยก2ก็เป็น cos ยกกำลัง2 sin ยกกำลัง2บวก cos ยกกำลัง2เป็น1รูทตรงนี้คือเลข1ดังนั้นเราก็จะเหลือแค่อินทิเกรต cos กับ sin เพราะมัน x y คูณกันนะครับเป็น x y คูณกันเพราะมันเป็น x y คูณกันดังนั้นมันก็จะเป็น x คือ cos y คือ sin ก็มีแค่นี้ส่วนการเทคนิคอินทิเกรตก็มี3แบบดังที่ผมบอกไปนะครับ by part change of variable หรือว่าใช้ trigonometric identity ตรงนี้มันก็คือ by part ก็ได้ change of variable ก็ได้นะความหมายเดียวกันก็คือ dip sin นั่นเอง dip sin ได้ cos ไม่ต้องมีลบเลยนะครับก็เมื่อเห็นเป็น d sin แล้วก็มี sin อยู่นี่ใช่ไหมก็ยกกำลัง2เลย sin ยกกำลัง2หาร2เลยก็แทน t ไว้ t เป็น0 t เป็น1,200คุณก็ต้องรู้มุมเบื้องต้นว่า sin 90มันคือ1 sin 0คือ0 1ยก2ลบ0ยก2ก็ออกมาเป็น1/2ตอบจบครับข้อแรกไปข้อที่2นะครับอินทิเกรตวิ่งตามเส้นโค้งของฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันมันจะเป็นอะไรก็ช่างครับสนใจที่เส้นโค้งเป็นหลักจากไหนครับจาก0 ไปถึง30เขาบอก polygonal path polygonal ก็คือหลายด้านหลายมุมนะครับ hexagonal ก็มี6ด้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ป่ะ hexa นะครับมีอะไรบ้าง0มา30เนี่ยบอก0 ไป30และ30ไป32ครับก็เราก็เล็งเอานะครับ0 0 ก็คือ origin จุดเริ่มต้นเนาะ x ตัดกับ y แกน x ตัดกับ n y มาที่30เอา y ห้ามขยับมาแต่แกน x ก็ต้องวิ่งมาที่3ขีดจากนั้นวิ่งไป32อันนี้ผ่านที่1ผ่านที่1ก็เรียกว่า curve 1คอนทวนก็ได้ curve 1มันไม่ได้เคิร์ฟมันเป็นเส้นตรงครับแกเขียนเคิร์ฟเนี่ยแล้วก็อันนี้ไปผ่านที่2ครับเส้นทางที่2วิ่งขึ้นใช่ไหมก็เคิร์ฟ2เคิร์ฟ1บังคับยังไงครับเคิร์ฟ1คุณต้องวาดเองนะจินตนาการเอง y ขยับไหม y ไม่ขยับ y เป็น0 x ขยับยังไง x เปลี่ยนจาก0ไปเป็น3แล้วก็ x เท่ากับ t โดยที่ t วิ่งจาก0ไปถึง3นะครับถัดไปเคิร์ฟ2เส้นทางที่2ไง30เป็น32หมายความว่า x เป็นอะไร x นิ่ง x เท่ากับ3 y เปลี่ยนต่างหากจาก0มาเป็น2 x เท่ากับ t โดยที่ t วิ่งจาก0มาเป็น2คุณต้องเขียนเคิร์ฟให้ได้ถ้าเขียนเคิร์ฟไม่ได้คุณจะอินทิเกรตไม่ได้ครับไอตัวฟังก์ชันที่จะอินทิเกรตไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกสำคัญคือพาธนี่แหละเส้นตรงเส้นทางที่เราจะอินทิเกรตเนี่ยนะครับดังนั้นนะครับการเดินทางก็จะมี2เคอร์ฟวิ่งตาม C1 และไป C2 C ทั้งหมดก็จะเป็น C1 ยูเนียนกับ C2 เมื่อคุณทำอินทิเกรชันทำปริพันธ์ก็จะเป็นอินทิเกรชันของ2เคอร์ฟมาบวกกันนะครับก็แทนเนาะเรามีอะไรเขาต้องการอะไร 2x บวก y เคอร์ฟ1 2x บวก y ใช่ไหม x เป็น t y เป็น0ก็ 2t บวก0นะครับ x เป็น t dip t เทียบ t นะครับ x y เป็น0 dip 0เทียบ t มันก็0อันนี้ก็1ก็ออกมา1ไป2t อินทิเกรต 2t เทียบ t โอ้ยอันนี้ง่ายแล้วสำหรับคุณนะก็จะเป็นดึง2ออกมาก็เป็น1/2 t ยก2วิ่งจาก0ถึง3ว่าไป9นะเขียนมาได้9แต่ยังไม่ตอบนะเพราะว่านี่คือแค่พาธที่1เท่านั้นนะครับคุณต้องดูพาธที่2ด้วยเส้นทางที่2นะครับเส้นทางที่2นะครับอินทิเกรตเทียบ c2 เป็นยังไง
x เป็น3 y เป็น t นะครับสิ่งสำคัญคือต้องย้ำในใจว่า x เป็น3 y เป็น t ครับคุณก็จะได้แบบนี้ดิฟ x เทียบ t ดิฟ3ก็ได้0ไง y เป็น t ดิฟ t เทียบ t ได้1ครับเห็นไหมคุณก็ได้1อย่างนี้ส่วนตรงนี้ก็เป็น t บวก6เพราะคุณแทน x เป็น t y เป็น x เป็น3 y เป็น t แล้วคุณก็จะได้ t บวก6อินทิเกรต t บวก6นะครับวิ่งจาก0ถึง2นี่คือสำหรับพาร์ทที่2นะคิดเลขออกมาว่าปุ้งอินทิเกรตให้เป็นนะอย่าพลาดนะออกมาเป็น14ครับ14กับเดิม9พาร์ทที่1ได้9แต่ว่ามันต้องเป็นไง2พาร์ทมารวมกัน2เส้นทางรวมกัน9และ14ออกมาเป็น23โอเคไหมก็ตอบ23ไปสำหรับอินทิเกรตตามเส้นในกรณีที่ฟังก์ชันเป็นสเกลาร์คุณเห็นไหมว่าฟังก์ชันเขาเป็นสเกลาร์เห็นไหมครับเนี่ยมีค่าเดียวใช่ไหม fx เนี่ย fxy นะ 2x บวก y เป็นค่าเดียวอันนี้อินทิเกรตฟังก์ชันเป็นเลย fxy เป็น xy x ยืนคูณกับ y ก็เป็นสเกลาร์เห็นไหมสเกลาร์ก็ต้องใช้สูตรนี้16นี่นะครับถัดไปแล้วต่อไปเวอร์ชันที่เป็นเวกเตอร์นะครับ f ไม่ได้เป็นสเกลาร์ f มี3อันยกอย่างเช่นถ้ามันขึ้น x y z มี3อันด้วยก็มี f1 f2 f3 นะครับโอเคไหมมี f1 f2 f3 แล้วก็ถ้าจะทำนะครับถ้าจะทำ line integral ก็เอาอินทิเกรต x1 เทียบ x โอเคไหมก็ตามเคอร์ฟตามพาธแล้วก็บวกกับ f2 เทียบ y f3 เทียบ z ไปเพราะว่าในระดับปริญญาตรีแล้วนะครับเราจะไม่ทำถึงไม่พิจารณาถึง 3f เคยไหมมันจะ3มิติมันจะวุ่นวายเอาแค่2ก็พอนะครับมี 2f ก็พอขึ้นกับตัวแปร x และ y พอนะครับกรณีที่จะอินทิเกรตจริงเทียบกับตัวแปร t นะครับก็ f.r แล้วก็ f.d ไป dt ของ r แล้วก็อันนี้อินทิเกรตเทียบ t นะครับโดยที่ปล่อย t วิ่งจาก a ถึง b นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องดูเส้นโค้งให้ออกว่ามันจะโมเดลจะสร้างให้มันอยู่ในรูป t อย่างไรนะครับอันนี้มันตอบได้ยากครับต้องดูรูปให้เป็นนะครับโอเคมาดูอันแรกนะครับเขาบอกว่า x เท่า t อินทิเกรตของฟังก์ชัน x ยก2 y ยก2นะครับบวก 2xy dy อันนี้ dx นี่ dy โดยที่เขามีโจทย์เดียวแต่ถาม2อันนะไปตามเคอร์ฟ1ก็เป็นแบบนี้เป็นวิ่งไปตามเคอร์ฟ1แล้วก็วิ่งไปตามเคอร์ฟ2ครับโดยที่เคอร์ฟ1 x เท่ากับ t y เท่ากับ 2t เคอร์ฟ2นะครับ c2 เนี่ยเท่ากับ x เท่ากับ t y เท่ากับ 2t 2นอกนั้นเหมือนกันนะครับ t วิ่งจาก0ถึง1c1 เคอร์ฟ1ครับ x เป็น t y เป็น 2t ก็ตามสูตรอันนี้นะสูตรของ line integral นะเราใช้สูตรนี้นะก็มีอะไรx ยก2 y ยก2 2xy ใช่ไหม f1 f2 ตามฟอร์ม x เป็นอะไร x เป็น t y เป็น 2t คุณก็ใส่ไปตำแหน่งมี x อยู่ตรงไหนใส่เป็น t ทั้งหมดตำแหน่ง y อยู่ตรงไหนใส่ 2t ให้หมดนะครับใส่ 2t x เป็น t y เป็น 2t แล้วคุณก็ดิฟแทนค่าคูณกันนะครับอันนี้1อันนี้2ใช่ไหม2พบ2ใช่ไหม2พบ2ก็เป็น4ครับ2นี้พบ2เป็น4เขียนเลข4นี้ส่วนหนึ่งนี้เป็น1ก็ t ยก2บวก2 t 2ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับอันนี้เป็น2 4t คูณ 2t เนาะนี้ก็จะเป็น 8t ยก2นะครับแล้วก็ 5t ยก2 8t ยกกำลัง2นะครับ 5t ยก2บวกกันก็เป็น 13t ยกกำลัง2ก็อินทิเกรตออกมานะครับอินทิเกรต t ยก2ก็1/3ใช่ไหม1/3ก็มาหารก็แทนจาก1ถึง0คุณก็ตอบ13/3นั่นคือเคอร์ฟ1นะครับ
ต่อไปถ้าตามเคอร์ฟ2จะต่างกันตรงที่ y เป็น t เป็น 2t ยกกำลัง2ครับโอเคไหมมี y ที่ใดนะครับด้วย 2t ยกกำลัง2นะครับ 2t ยกกำลัง2แทนตำแหน่ง y มี y ที่ใดแทนด้วย 2t ยกกำลัง2มี x ที่ใดแทนด้วย t นะเราก็แทน t ยก2มี x ที่ตรงใดแทนด้วย t เราก็แทนไปแล้วก็คูณเก็บไว้นะครับเก็บไว้ 4t ยก3 t ยก2บวก 4t ยก4เห็นไหม 4t ยก4บวก t ดิฟ x เทียบ t เลย x มันคือ t นี่กับดิฟ t เทียบ t ได้1ครับ y มันคือ 2t 2ใช่ไหมดิฟเทียบ t ก็ได้ 4t ไม่ยากครับจับมาดอทกันนะครับจับมาดอทกันที่เราเตรียมไว้นะครับจับมาดอทกัน1พบอันนี้ 4t พบอันนี้นะครับแล้วจับบวกกันนะครับ16 t ไม่ยก3ละ t ยก4เพราะว่ามีนี่อีก1ตัวส่วนข้างบนครับทำอะไรไม่ได้นะก็เป็น 4t ยกกำลัง4บวกกับ t ยกกำลัง2คุณจะพบว่า 4t ยกกำลัง4พบกับ16 t ยก4ได้20อันนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ยืนอยู่คนเดียวนะครับก็ยกอินทิเกรตปุ๊บยังกำลังจะยกขึ้นไปเป็น5และหารด้วย5ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนอย่างนี้ t ยก2ก็เป็น t ยก3ส่วน3นะครับโดยที่ t วิ่งจาก0ถึง1ทั้งคู่นะเพราะลิมิตอินทิเกรตเดียวกันt ยก5ก็เป็น1ยก5ลบ0ยก5นะครับ20ส่วน5ก็เป็น4นะครับส่วนตรงนี้วิ่งจาก1ถึง0ก็เป็น1ส่วน3ครับ4บวก1ส่วน3ได้13ส่วน3มันเท่ากันเหรอเท่ากันด้วยนะโอเคไหมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับอินทิเกรตตามพาธได้ค่าเท่ากันนะครับโอเคถัดไปนะครับฟังก์ชันเขียนอยู่ในรูป ijk ก็อย่าตกใจเพราะว่าบอกไปแล้วว่ามันเขียนอยู่ในรูปทั้งเวกเตอร์ก็ได้ทั้งหน้า dx dy ก็ได้นะโอเคไหมหน้า ijk ก็ได้ตัวแรกที่อยู่หน้า i จะเป็น f1 นะครับนี่คือ f1 เขาไม่บอกมาคุณก็ต้องรู้นะตัวที่2จะเป็น f2 นะครับหน้า j จะเป็น f2 ถ้ามี k ด้วยก็จะเป็น f3 แต่ว่ามันไม่มีเราเอาแค่2และหน้า2มิติพอนะครับโอเคไหมเพื่อความง่ายแล้วต้องหา f1 มาให้ได้ก่อน x ยก2ลบ y นะครับแล้วก็ f2 ก็คือ x ลบ y กำลัง2ตรงนี้ครับสิ่งที่สำคัญดังที่บอกไปแล้วครับคือ path นะครับเส้นทางการเดินตรงนี้ x เป็นโคไซน์ t y เป็นไซน์ t นี่คือรูปอะไรนี่คือรูปวงกลมนะครับโอเคไหมเส้นทางการเดินวงกลมวิ่งครบรอบด้วยจาก0ถึง2 พายด้วยนะครับโอเคไหมก็ทำไปนะครับ x เป็นโคไซน์ t y เป็นไซน์ t นะครับคุณก็แทนนะมี x ที่ใดเป็นโคไซน์ครับคุณก็จะได้เป็นโคไซน์กำลัง2 t มี y ที่ใดเป็นไซน์ t คุณก็แทนไปนะ f1 เนี่ยก็เป็นไซน์ t ครับส่วน f2 ครับมี x ที่ใดก็แทนด้วยโคไซน์ t ไงก็นี่ไงนะครับโคไซน์ t มี y ที่ใดแทนด้วยไซน์ t ก็มันยกกำลัง2ใช่ไหมก็เป็นไซน์กำลัง2 t นะครับส่วนต่อไปขั้นตอนการดิฟนะครับดิฟ x t ดิฟ t นะครับดิฟโคไซน์ได้ลบไซน์ครับดิฟ y คือไซน์ t ได้โคไซน์ t ครับก็เป็นอย่างนี้ไปนะครับต่อไป a ก็เป็น0นะครับ b เป็น2 พายนะเพราะว่าลิมิตของ t ตรงนี้โอเคคุณก็จับวางที่คุณเตรียมไว้นะครับจับมาดอทกันตามสูตรของ Line Integral นะครับจับมาดอทกันแล้วอินทิเกรตเทียบ t นะวิ่งจาก0ถึง2 พายนะครับจาก a ถึง b ดอทกันคุณก็ได้ยาวๆนะครับแล้วคุณก็คิดทีละก้อนครับโอเคไหมคิดทีละก้อนนะครับโดยใช้เทคนิคการหาปริพันธ์ของโคไซน์นะใช้ trigonometric identity ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ดิฟโคไซน์กำลัง2แล้วติดไซน์ด้วยนะครับ
ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นดิฟไซน์ครับก็จะเป็นไซน์3นะครับไซน์ยกกำลัง3โคไซน์ยกกำลัง3นะครับแล้วคุณก็แทนไว้นะโคไซน์2 พายมันก็คือคอสมุม0นั่นแหละนะก็เป็น1ครับไซน์2 พายก็เป็น0นะคุณก็แทนครับจับลบกันตรงนี้ได้2 พายนะเพราะตัวกลางมันอินดิเกต1ครับมันก็เป็นง่ายๆนะครับ2 พายลบ0ออกมาเป็น2 พายครับต่อไปนะครับ Green Theorem ทฤษฎีของ Green ใช้ได้ก็ต่อเมื่อพาธของการเส้นทางของการเดินอินทิเกรตของคุณนั้นเป็นเส้นปิดนะครับพอเกิดเส้นปิดมันก็จะมีพื้นที่ region R นะครับ Green บอกว่าถ้าคุณจะอินทิเกรตตามวงรอบปิดจะเห็นว่ามีวงกลมเข้าไปล้อมทับเครื่องหมายถั่วงอกเห็นไหมครับเนี่ย close contour อย่างเงี้ยถ้าวงรอบปิดกรีนบอกว่าคุณไม่ต้องไปตามเคิร์ฟคุณวิ่งตาม R พื้นที่นั้นเลยแล้วใช้แค่นี้นะดิฟ f1 เทียบ x บวกกับดิฟ f2 เทียบ y บวกนะเรียกว่าฟอร์มของ Divergence Integral ถ้าคุณดิฟ f2 เทียบ x ลบกับดิฟ f1 เทียบ y อันนี้เรียกว่า curve integral ฟอร์มนี้ทั้ง2ฟอร์มได้คำตอบเดียวกันนะครับคุณจะใช้ฟอร์มใดก็ได้นะครับC นะครับการเดินทางของ C จะต้องให้ซ้ายมือนะเป็นพื้นที่เสมอนะครับคุณเดินทางเคาน์เตอร์คล็อกไว้นั่นคือตอบโจทย์ใช่ไหมคุณวิ่งตามขอบของเส้นทางแล้วคุณวิ่งตามขอบของเส้นทางแล้วพื้นที่อยู่ซ้ายมือคุณเสมอใช้ได้นะคุณเดินไปแล้วพื้นที่ของเคิร์ฟอันนั้นอยู่ซ้ายมืออันนี้ใช้ได้การเดินทางอย่างนี้เรียกว่าทวนเข็มนาฬิกาเคาน์เตอร์ของไลน์นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเคิร์ฟทั่วไปนะครับส่วนโจทย์จริงก็เขาบอกว่าเนี่ย x กำลัง2บวก y กำลัง2คุณต้องเดินแบบทวนเข็มของเส้นล้อมรอบวงกลม1 หน่วยนะครับโอเคไหมตัวฟังก์ชัน f1 f2 ไม่สำคัญคือเส้นทางหรือ region เนี่ยครับโอเคไหมนี่ region เราอยู่แล้วว่าพื้นที่ r มันต้องพาย i กำลัง2 r เป็น1ก็พาย1ยกกำลัง2คือพายนั่นเองเขาให้หาอินทิเกรตของฟังก์ชันนี้วิ่งตามเส้นโค้งที่ล้อมรอบพื้นที่นี้เราก็ใช้ Green Theorem ถ้าง่ายสุดคือ Green Theorem คุณไม่ Green ก็ได้นะคุณจะอินทิเกรตตามเส้นตรงๆก็ได้นะแต่ว่ามันจะซับซ้อนโอเคไหมถ้า Green Theorem มันก็จะลดความยุ่งยากไปนิดนึงโอเคไหมมันก็ไม่ง่ายหรอกมันก็ง่ายกว่าอินทิเกรตตามเส้นปิดตรงๆครับก็ใช้สูตรทางที่นะครับเราฟอร์มของเคิร์ลนะของเคิร์ลไม่ใช่ Divergence นะโอเคf2 ครับ f2 ก็ที่ไงเทียบอะไรเทียบ x กับเทียบ x ไปได้ 2y เทียบ x ก็ได้เลข2ครับดิฟ f1 เทียบ y ก็ 2y ลบ7ดิฟออกมานะครับโอเคเขาก็เริ่มทำไปนะครับ 2y ลบ7นะครับ 2xy บวก2ได้ 2y บวก2โอเคคุณก็จำมาแทนนะครับในสูตรตรงตา green ตาเขียวเนี่ยแล้วจากนั้นคุณก็เล็ง r นะครับเพราะว่ามันออกมาเป็นเลข9ธรรมดานะ9เล็ง r คือ region พื้นที่เป็นไงวงกลมเขียนว่าวงกลมเงี้ยวงกลมรัศมี1 หน่วยมันก็ต้องเป็นไงมันก็ต้องพาย r กำลัง2ใช่ไหมเนี่ยวิ่งตาม region x dy ไปตาม region พื้นที่นี้ก็ต้องรัศมี1 หน่วยพาย r กำลัง2คุณก็ได้พื้นที่เท่ากับพายจากนั้นคุณก็ไปแทนกับ9นะ9คูณกับพายก็ได้พื้นที่ก็จะเป็น9พายตอบนะนี่คือวิธีแบบกรีนถ้าคุณจะทำแบบวิธี line integral ธรรมดาคุณก็ต้องขึ้นสมการว่าเคิร์ฟมันเป็นวงกลมนะ x เท่ากับ cos t y เท่ากับ sin t t วิ่งจาก0ถึง2พายดิฟ cos ว่าไงดิฟ x ว่าไงคือดิฟ cos ได้ลบ sin ดิฟ y ว่าไงดิฟ sin เทียบ t ได้ cos นะครับจากนั้น f1 แทนอยู่ในรูปของ x เป็น cos y เป็น sin นะครับ y เป็น sin นี่ก็ sin ยกกำลัง2ไงลบ7 sin นะครับ 2xy บวก 2x ดั้งเดิมของนะครับ x เป็น cos ก็2 x เป็น cos ไป y เป็น sin ก็ sin ไป
x เป็น cos ก็2 cos ไปตรงนี้ครับจากนั้นก็มาแทนในสูตร Line Integral นะครับจับดอทกันเยอะๆนี่แหละโอเคไหมจับดอทกันปรากฏว่าได้1 2 3 4ก้อนก็อย่าเพิ่งตกใจเล็งๆหาความง่ายยุบนะครับเอาคอสกำลัง2พบไซน์กำลัง2จะได้1ครับคุณก็จะได้4ก้อนแบบอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มาพิจารณาทีละก้อนนะครับดิฟไซน์3ก็เป็นคอสเนาะก็มีลบด้วยนะครับคอสไม่มีคอสนี่ก็แปลงไซน์2ให้เป็นคอสให้ได้1ลบคอสนั่นเองลบคอสกำลัง2นั่นเองโอเคก็จะเป็นคอสผุดขึ้นครับแล้วก็คอสยก3 ส่วน 3แทนทีวิ่งจาก0 ถึง 2 พายด้วยครับ0 ถึง 2 พายก็2 พายบน0 ล่างครับโอเคไหม2 พายบน0 ล่างก็ลบกันนะครับก้อนแรกนะครับก้อน2ไซน์ยก2ก็คุณก็คำนวณไปนะครับโดยใช้สูตรของตีโก้ครับตรงนี้คอสซีต้าเท่ากับ1 ลบ 2 ไซน์กำลัง2ซีต้านะครับหรือว่าถ้าในฟอร์มของไซน์กำลัง2คุณก็โยก1ไปลบอะไรอย่างเงี้ย1คาไว้แล้วก็2ไซน์มาทางนี้โยนคอส2ซีต้ามาทางนี้ก็หาร2ครับก็เป็นสูตรนะครับจากนั้นก็ลงมืออินทิเกรตออกมาเป็นพายส่วนก้อนที่3นะครับก็ลงอินทิเกรตแล้วปรากฏว่าเป็น0อันนี้ง่ายก้อนที่4ออกมาเป็น2พายก็มีเท่าไหร่นะ5 พายครับ5 พายบวกกับ2 พายก็เป็น4 พายก็จะออกมาเป็น9 พายนะครับซึ่งตรงกันนะครับโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็อันนี้มั่วอันนี้มันไม่ได้มั่วนะครับมันดูไม่ออกว่ามันเป็นวงกลมนะคุณต้องมานั่งวาดรูปเองครับถ้าทำแบบกรีนนะครับวงเราปิดนะนี่ close contour นะผ่าน region เคิร์ฟอย่างนี้ถ้าทำแบบ Green Theorem คุณก็หา f1 มาได้ f1 คือตรงนี้นะครับ f1 นี้ f2 คืออันนี้นะครับ f2 นี้ f1 f2 ดูให้เป็นเลือกมาแล้วก็จับดิฟเทียบ y เนาะเพราะว่ากรีนบอกว่าเอา f1 เทียบ y ในฟอร์มของเคอร์นะ f2 เทียบ x ครับถ้าเป็นฟอร์ม Divergence ก็จะ1เทียบ x 2เทียบ y แต่ถ้าเทอมของเคอร์มันก็จะเป็น1เทียบ y 2เทียบ x จากนั้นเอาอันนี้นำหน้าครับ2เทียบ x นำหน้าแล้วก็ลบอัน y f1 เทียบ y จากนั้นอินทิเกรตก็ปล่อยไหลไปตาม region เลยนะครับก็คือ x จาก0เป็น1 y เท่ากับ x กำลัง2ไป x แต่ว่าผมดูข้อสอบคุณแล้วแหละมีบางคนอินทิเกรตไม่เป็นอย่างนี้นะคุณต้องสลับลิมิตนะสลับการอินทิเกรตนะเพราะนี่มันติดตัวแปรนะครับอะไรที่มีแค่เลขเอาออกไปไว้ข้างนอกให้หมดนะครับสลับ dx dy เสียแล้วอินทิเกรตนะครับจากนั้นก็อินทิเกรตไปมันก็จะติดตัวแปรก่อนเท่าเทียบ y มันติด x คุณก็ต้องทำแบบนี้แต่พอสุดท้ายแล้วหักล้าง x นะครับอินทิเกรตเทียบ x ลิมิตขอบเขตวงเป็นตัวเลขมันก็จะออกมาเป็นตัวเลขได้ซึ่งนั่นคือ1 ส่วน 12ครับตอบแล้วสำหรับวิธีตาเขียวหรือ Green Theorem ต่อไปวิธี Line Integral อันนี้ Sensitive อ่อนไหวนะครับต้องวาดรูปให้เข้าใจนะครับเขาบอกว่าเคอร์ฟนั้นมันอยู่ y นั้นมากกว่า x กำลัง2 x กำลัง2คืออะไรคือพาราโบลารูปนี้นี่คือพาราโบลา y เท่ากับ x กำลัง2นะครับส่วนเขาบอกอีกนะว่า y ต้องน้อยกว่า x น้อยกว่า x คืออะไร y เท่ากับ x คือเส้นตรงนะสมการเส้นตรงมุมตรงนี้45องศาเห็นไหมเนี่ยเส้นนี้จะทำกัน45องศา y เท่ากับ x แล้วเขาก็บอกว่านั่นแหละ y มันมากกว่าพาราโบลาก็คือส่วนนี้แล้วก็น้อยกว่าเส้นตรงก็คือส่วนนี้เห็นไหมไม่คือ region แต่ว่าในการทำ Line Integral นะครับเราจะต้องกำหนดพาธให้มันวิ่งไปโดยที่พื้นที่อยู่ซ้ายมือเสมอนะเราก็จะวิ่งตามเคาน์เตอร์คล็อกไวส์ไปเช่นนี้แล้วก็ลงแบบนี้นะครับจะประกอบไปด้วย2เคอร์ฟ2เส้นทางครับเส้นทางสีฟ้า C1 ขึ้นไปก่อนเส้นทางที่2ก็คือกลับแล้วเฉียงตรงๆไม่โค้งแล้ว C2 วิ่งลงมาโอเคไหมคุณต้องกำหนดเซตให้เป็นนะเขียนเคอร์ฟให้ได้เคอร์ฟทั้งหมดก็คือเอา C1 C2 ไปแล้วกลับจุดเดิมเป็น close contour เป็นเส้นปิดแล้วเนี่ยโอเค C1 วิ่งไงครับ C1 ก็วิ่งไปตามพาราโบลาไงถ้า x เป็น t y เป็น t กำลัง2โดยที่ t วิ่งจาก0 ถึง 1ก็นี่ไงวิ่งไป0 ถึง 1
ปล่อยให้วิ่งแล้วมันจะเป็น0 ถึง 1จากนั้นขากลับ c2 ครับ c2 เนี่ยต้องไปไงนี่เป็นเส้นตรงนี่ x เป็น t y เป็น t แต่ว่า t วิ่งจาก1มา0นะเพราะว่าออกจากต้นกำเนิดไปแล้วนะครับกลับมาที่ต้นกำเนิดต้องเป็นวิ่งจาก1ถึง0จากนั้นคุณก็จับคิดดอทกันเนาะ x เป็น t y เป็น t ยก2เนาะพาราโบลาครับเคอร์ฟ1 x เป็น t y เป็น t ยก2ครับ x เป็น t y เป็น t ยก2คุณก็จับดิฟได้ 2t ได้1นะครับในนี้ t ยก4 2t ยก3นะแล้วก็จับดอทกันนะครับเป็น t ยก4บวกกับ 4t ยก4นะครับก็จะออกมาเป็น 5t ยก4 5t ยก4คุณอินดิเกตปล่อยจาก0ถึง1ได้อันนี้ไม่อยากตอบออกมา1โอเคไหมครับส่วนคอนโทรลที่2นะครับอันนี้ต้องระวังนะวิ่งจาก1ถึง0นะไม่จาก0ถึง1นะขากลับนะครับเราต้องวิ่งขากลับแบบนี้เพราะว่าให้พื้นที่อยู่ทางซ้ายมือเสมอหรือวิ่งทวนเข็มนั่นเองนะครับโอเคไหมนี่วิ่งจาก1มาถึง0นะในเวลานี้โอเคคอนโทรลที่2นะครับวิ่งจาก1มา0นะ x เป็น t y เป็น t ด้วยนะครับ x เป็น t y เป็น t ด้วยก็วางไปครับแล้วก็ดิฟนะครับดิฟ t ดิฟ t ดิฟ t 1นั่นเองนะ t ยก2เจอกับ t ก็เป็น t ยก3 2t ก็เป็น 2t ยก2ครับแล้วก็จับดอทกัน1พบ t ยก3 1พบ 2t ยก2จับบวกกันนะครับแล้วคุณก็อินดิเกตธรรมดาครับ t ยก3ก็เป็น1ส่วน4 t ยก4 t ยก2ก็เป็น t ยกกำลัง3หารด้วย3นะครับแล้วก็2อยู่ข้างหน้าห้ามลืมก็จะรวมกันได้เป็น2ส่วน3ดังนั้นแทนค่าธรรมดานะ0ยก4 1ลบ1ยก4ครับเป็นติดลบไปแล้วก็0ยกกำลัง3ลบ1ยกกำลัง3ก็ได้ไม่เป็นไร0ก็0ไปนะครับตรงนี้ก็ลบมาเจอกับบวกก็เป็นลบจากนั้นเป็นลบ11ส่วน12เอา2คอนทัวร์2เส้นโค้งที่เดินไปและเดินกลับมารวมกันนะครับ2ก้อนมารวมกัน1ลบ11ส่วน2ก็ได้1ส่วน12นี่คือวิธีได้เลขเดียวกันนะ1ส่วน12ซึ่งนี่คือวิธีของ Line Integral ซึ่งตรงกับคำตอบของตาเขียวตากรีนนะครับ Green Theorem นะครับโอเคไหม Green Theorem ใช้หลักการของพื้นที่เอาเขาหาพื้นที่เอาโอเคไหมเขาอินดิเกตหาตามพื้นที่นะครับซึ่งออกมาได้1ส่วน12เช่นเดียวกันครับก็ภาษาไทยก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับมีคำถามอื่นใดขอรอบภาษาไทยด้วยได้ไหมครับโอเคไปนานแล้วเนาะนะครับก็เชิญครับ Divergence ก็ทำได้ครับผมไม่ได้ทำให้ดูก็จะออกมาคำตอบ1ส่วน12เช่นเดียวกันคุณไปลองทำดูก็ได้ถ้าไม่ออกมา1.2ปรึกษาผมได้เลยคุณไปลองใช้สูตรนี้มันต้องออกมาเท่ากันครับเพราะว่าเป็นทฤษฎีบทของตากรีนตาเขียวนะโอเคไหมเขาชื่อกรีนเป็นฝรั่งแต่ผมก็แซวไปเนี่ยสูตรนี้คุณก็ออกเหมือนกันแต่ที่ทำให้ดูจะเห็นว่าทำเคอร์ทั้งหมดเลยเพราะว่าตอนที่สอนที่แรกทำสไลด์เนี่ยผมพบว่าGreen Theorem มีแต่ฟอร์มนี้แต่พอไปอ่านหนังสือเรื่อยๆเขาบอกว่าฟอร์มนี้มันก็มีแต่ผมไม่เคยลองทำนะคุณลองทำดูก็ได้นะมันต้องออกมาเป็นคำตอบเดียวกันนะไม่ว่าคุณจะฟอร์มเคอร์หรือฟอร์ม Divergence หรือคิดแบบ Line Integral ตรงๆนะครับ Line Integral มันจะยุ่งคุณเห็นไหมมันจะเยอะบานวิธีละจะหลายบรรทัดโอเคไหมแต่คำตอบมันจะได้อันเดียวกันครับคุณลอง Divergence มาดูก็ได้นะครับก็จะต้องออกมาเป็นคำตอบเดียวกันนะครับคนอื่นครับมีคำถามอื่นใดอีกไหมครับเชิญครับโอเคยังไม่มีก็คนอื่นมีไหมครับอยู่ที่ช่อง Zoom YouTube มีอยู่4คน Steam Lab ไปหมดแล้วนะครับโอเคก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้เนาะไม่มีคำถามแล้วนะครับก็การบ้านเดี๋ยว create ไว้ให้นะครับก็พบกันสัปดาห์หน้าสำหรับ Surface Integral ก็จะวุ่นวายมากกว่านี้อีก Surface เป็น3มิติแล้วครับอันนั้นดูวุ่นวายมากนะครับโอเคไหม Line Integral นี่แค่เซิร์ฟนะวิ่งหนีออกจาก Lehman Integral มาเป็น Line Integral ก็จะวุ่นวายมากกว่าพอไป Surface นี่เยอะโอเคไหมครับเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพีคที่สุดละคือ Surface Integral แล้วเราก็จะจบ
พวกอินทิกรัลปริพันธ์ต่างๆนะครับเครื่องหมายถั่วงอกจะค่อนข้างหายไปแล้วจะไปขึ้นพวกสมการดิฟอีควอชันแล้วนะครับสมการอนุพันธ์มีทั้งอินทิเกรตและดิฟผสมกันนะครับโอเคไหมก็จะพีคที่สุดของอินทิกรัลจะบทหน้านะครับ surface integral นะครับปริพันธ์ตามพื้นผิวนะครับโอเคพบกันสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวผมพยายามส่งเลคเชอร์โน้ตไว้ให้คุณอ่านก่อนนะครับหรือว่าถามรุ่นพี่ก็ได้ครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับค้างเลยซูมน้อยครับไม่เป็นไรEE111 โอเค EE111อืม Okay, gonna stop this. And